Biarin, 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 biarin. Bir, jangan bego. Ayo takbir. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Awas, ada tiru meniru. Awas, ada motor. Iya, dari tim Gentar. Bang, mohon maaf bang, kalau kedatangan nih bang Okto sama rombongan ame orang tuanya kagak enak berjatuh saudara dari tangkinya waduh semuanya. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ini orang Islam bang. Bang, burung dare di atas papan. Biarnya nongkrong makanin tape. Siapa yang lari di depan? Ini rombongan bang Okto baru pada sampai. Bukan jamu angin ini kencang. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru pada datang. Tolong dong bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu mau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Lantas, gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua bang, kudu permisi. Waduh, jadi kalau bang Okto sama rombongannya kalau datang kemari kudu permisi. Lah kudu. Bang, antang-antang anak keramat, pon glime dikali mati. Artinya? Saya datang sama bang Okto sama rombongannya dengan segala hormat, mau sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi jauh-jauh abang sama bang Okto mau diterima dengan senang hati. Lah sekiranya begitu. Ntar dulu bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Bang Okto udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, Bang Okto. Bang Okto datang kemari lantaran pengen ngapain? Dia nanya barusan, kita pengen ngapain kemari? Mau ngapain cuci piring di dalam? Waduh. Bang Okto mau ngapain? Kok Bang Okto jadi gemeteran begitu? Nggak tenang. Mau ngapain Bang Okto dalam? Gemeteran kok boleh? Dari tiga. Lah, gimana itu? Waduh, Bang! Bang Okto tadi bilangin ke saya. Apa? Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran neng siapa bang? Neng Fitri di dalam, nggak bakal nih Bang Okto yang udah ganteng saya bawa kemari. Ntar dulu, Mpok Fitri di sini ada tiga. Mpok Fitri tukang piring, Mpok Fitri. Terus mana lagi? Jande pengkolan namanya Mpok Fitri. Bukan. Bikin piring sebelah namanya Mpok Fitri. Mpok Fitri siapa yang nama orang tuanya? Bang Okto yang mana? Jangan malu-malu bang, ntar malam nyemplak. Kita tanya nama orang tuanya siapa? Bang Okto, nama bapaknya siapa? Bukan apa-apa, takut salah jalan ada rombongan rame begini kita malu. Nah benar. Jangan-jangan Fitrinya Fitri mana nih? Almarhum bapak siapa? Bini siapa? Udah jelas Bang Okto. Bukannya begitu? Gua baru melek Bang Okto. Buset. Aku baru bangun tidur dibangunin. Bangun tidur. Gimana Bang Okto? Oh, nama babaknya Bapak Jenderal Arifin almarhum. Apa yang mana di mana tempatnya? Oh, benar. Lah bener kalian salah masuk kita bang kemari. Kagak salah Bang Okto beli lemar tapi sayang rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Okto datang kemari tapi sayang nih Pop Fitri gua yang punya. Balik gua. Kacau gua yang punya. Jangan. Kalau biarin Bang Okto. Kagak gampang dapetin mantan gua. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Terus? Biar kata Bang Okto mati bekalang tanah setapak kaki nanti ini bakal mundur. Lu asal lu tahu bang, ini Bang Okto nih nggak bakalan mundur. Biar kata di depan rame digebukin nggak bakal mundur. Lah orang banyak rombongannya PA. Nah begitu. PA lu cukup. kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Okto yang ngajiin. Terus? Biar kata Neng Fitri udah abang yang punya, bersikeras tetep Bang Okto bakal jadiin. Oh. Bapak keras bego gue dibayar. Yan, nomor-nomornya baru melek gua langsung brek-brekan buset. Mata gua masih sepet. Kayak sambet gua main beneran. Bang, ntar dulu bilangin Bang Okto, masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratan. Waduh, Bang Okto, jadi kalau pengen dapetin Pop Fitria kudu ada syaratnya Bang Okto. Terusin jangan. Terusin. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Wah, ntar dulu. Juragan gua lagi nyerokok kantong. Mana nih juragan lu ngerokok kantong? Ngerokok kantong. Oh, dia mau nyawer. Ngerokok kantong. Nyawer. Pahanya gatel. Bang, tadi abang katanya bilang apaan? Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang abang pengen rebut maunya, coba sebutin apa syaratnya? Bang anak. Ya kan, baru gue pengen pantun. Tar dulu, pegang. Tenang. Apa syaratnya? Bang anak kodok di atas batu biangnya nelor tanggal 1. Nih, Bang Okto ngatu mesti bongkar nih gue punya palang pintu. Oh, jadi kudu bongkar palang pintu. Lah iya. Kudu bongkar palang pintu. Iya. Anak monyet nyariin kutuk. Tar dulu, lah. Lu ngatain gue monyet, PA. Hah? Ngatain gue monyet. Pantun, PA. Buset. Pantun tuh belum berapa, men gaplok-gaplok bae lu. Monyet tuh jangan ke gua. Bang, anak monyet nyariin kutu biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu. Ngomong-ngomong apa bener? Ayo. Lagi. Siapa tuh? Oh. Besok lo yang MC. Besok lo yang MC. Lu minta juragan lu. Ya Allah ya Robi. Kemarin abang hujannya hujan air. Kemarin doang nih 3 raksi ini kayaknya juragan semua nih. Hujannya duit. Buset. Petasan PA. Pegang bang. Jangan ada pisahin. Lanjutin. Sandwich gak ada mundurnya nih. Bang, kalau blok kita ada udahan. Buset muka gua lu. Jangan ada yang pisahin, biarin. Lanjut. Apaan tadi lu bilang? Bongkar palang pintu. Iya. Bang, jangan kata bongkar palang pintu. Terus? Palang kereta biar saya yang gigitin. Buset, galak juga. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal saya jadiin? Bang, udah lupin dari takaran. Dari sana mulu. Baju hitam kok gemilang. Belum bukan jamin. Nyotin mulu lu. Buset. Lu nontonin aja. Nontonin doang. Lah gimana? Mana lagi? Main kiper. Baju merah kegedean badannya. Biar gede susunya antep, Pak. Biar nggak ribet, udah taruh sini. Udah kayak topeng. Buset. Biar berkah. Belum diapa-apain tuh. Buset digelar begini. Digelar ini mah. Kapan berantemnya? Ya, makanya. Ayo. Bang, udah luping dari takaran ke dipin mati cari langsung. Pasang kuping abang terang-terang, hadapin jago sini dulu satu persatu. Oh, bang muka cemong pengen diempangkan cepat jangan abang mati. Artinya? Ngomong emang gampang cepet abang buktiin. Tasan kasih tunjuk. Astagfirullahaladzim, orang lagi beresin duit, berantem. Nggak tenang urusan gua. Ayo mana? Ya. Bang, kalau lu mau tahu dalam merawe, lu kudu tahu yang namanya kalismanan. Kalau mau tahu yang namanya jawara ini gue sedikit permainan. Mungkin. Musik. Cukup aspalnya keras. Ya, aspal keras ya, lembek bolu, PA. Lalu punya nggak yang modelan begitu? Ya, yang begitu doang. Iya. Ya, aku juga punya nih, sayur kelor enak dimakan. Cakep. Apalagi tambah ikan peda. Artinya? Pelor kagak mempan kecuali kalau digoreng jande. Ya. Emang lu doh ya. Jadi abang palang dadanya. Palang pintu gua kabarin lu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta air patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Wah, sombong lo. Musik. Musik sebelah. Sabar. Tunggu. Tadi lu enak lu Bang Okto. Masa gue kayak ngonyet. Ganti lagunya. Apaan? Lagu Aldi Taher. Kayak gimana? Gimana tuh? Look at the store. Bahasa Inggris lu. Kenapa? Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Bentar. Duit cepet amat. Sama jagoan yang udah nungguin. Lah lu. Iya. Lo. Dua-duanya lawan gue. Gue gak takut. Gue bakal mundur. Oh, lu gak takut? Ya lu adek gue, Bang. Bukan beda. Jelek sendiri. Bang, kalau dia lahir di bidan, gue lahir di dukun. Oh, beda. Bang, golok gua golok tajam pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lo jadi janda. Apa tadi, Bang? Bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Kenceng. Bini lo jadi janda. Bini gue palu. Ya. Bini gue jadi janda. Lu tegayan. Ponakan lu jadi yatim. Mau lu ngadang beliin susu, ya. Buset. Gua sahabat main sama dia gamparin mulu. Heran. Gamparin lah lu. Lah ayo dah aja pakai lama-lama. Ya, tar bunyi petong bawa pelor. Nah, lagi. Kalau dipulung terusan. Loh, jangan dipunggung terusin lagi. Oh, gitu. Ini robot-robotan ponakan lu. Pegang. Ayo ada sendiri. Tadi Pak kurang ajar lo. Kalau lu 7.000 menebuk bae lo. Terakhir kali saya bilangin Bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Pantas. Saya benci sama yang namanya berantem. Mendingan kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi begitu Yan. Gue capek brek-brekan dulu. Orang gue. Gak ada kopi. Udahan aja. Gak dikasih filter. Ya, dia curhat. Lah bu, dari tadi ngajakin persaudaraan damai. Gua mah perkara dulu tuh udah kagak kenal saudara. Lu bohongin gue. Lah bodo amat, jangan kata lu. Bohong gue sendiri gue bohongin. Kurang ajar. Ayo, merah kencengan. Kencengan lu. Ayo. Buka. Anak di kemari. Ya jangan buka celana, ya. Buka jurus lu. Buka jurus. Coba gue pengen topeng bajurin. Jangan banyak-banyak. Doang. Lu kayak topeng monyet. Topeng monyet lah. Buset. Lu brek-brekan mulu kayak topeng monyet kali gua. Ayo. Ayo. Ya elah Yan. Ya elah. Masuk teh awas. Ye. Gua pulangin. Awas. Hei. Nah, lo. Jalan gunting. Kagak lucu begini mah. Bang Okto, dari tadi ngajak. Ngalang-ngalangin kita punya cere. Nah, betul. Bang Okto kan mau nyemplak. Tabokin Ngalang-ngalangin mulu. Tabokin aja. Apa-apa. Gua bang iparnya kok. Ayo. Awas. Jujur, Mak. Eh, Pak kita kata kedampingannya Fitri. Buset lu. Mana lagi? Mana lagi? Ntar habisin gua dulu. Ayo. Woi. Awas kuburan. Hes. Ya, lu. Doang. Ya salam. Nah. Buset. Jangan ngeliatin dari tadi. Orang mukul mah nggak ada bicara-bicara ya. Buset. Hes. Jangan gitu dah. Ayo. Tambah jelek aja. Aduh, udah nggak nyawa gini lagi nih Bang. Waduh Bang. Gua pulang keroyok. Ayo. Lagi. Jelek ambekan nih. Cakep ini besan gua. Pegangin. Nah, ini area yuk. Ayo masuk dulu. Hei. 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 Astagfirullahaladzim. Biarin. Bir, jangan biko. Ayo takbir. Mana jago-jagonya lagi? Emang lu kira gua sapi? Mana jago-jagonya lagi? Apaan, Bang? Oh, abang jagonya. Abang kalau nyari jago, Bang, ayo mundur. Oh, begitu. Tapi kalau abang nyari orang ganteng, ayo maju. Buset. Dit. Pegang. Pala lu kayak kentang, muka lu kayak cacing, muka lu kayak belatung. Bang, nama gua Rojali. Ya. Badan gua hitam, mata gua jeli, Bang. Oh, begitu. Gua musuh gak cari, Bang, tapi kalau ada pantang untuk lari. Jangan main baca cacing. Cek. Mana lo, ha? Mana lo, ha? Cek. Kalau ketemu kan muka, dia kenapa gue? Bang, air kalah nih, Bang. Bir. Siang jangan nyari mampu, kan ada matahari. Bir. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang langsung sendiri. Weh, kalau dia maju saya bayar. Oh, iya. Lanjutin, Bang. Lo nggak sadar? Kasih penasaran. Bang paling enak di sate. Oh, begitu. Ini Keramat Jati. Lo ngomong jangan kate-kate, Bang. Takut cekek sampai mati. Hei! Cek. Pakai baca tuh. Kamu maju, Cek. Mana golok lu? Bang, goloknya mana nih? Goloknya diketek. Hebat susah goloknya diketekin. Ambil lagi. Ambil lagi, Bang. Hei! Cek. Nah. Hei! Udah. Jauh amat. Lu mah berantem aja. Berapa tuh? Ayo lu, sini gua tanya ini berapa ya? Nah, lu ditanya. Cepet. 400. Cepet. 400. Gimana 400? Nih gua tanya ini berapa? 100. Nih 100. Berapa? 200. Nih 100. Nih 100. Jadi 400. Nah, ya udah. Yang bego siapa ini? Ambil tuh ya. Hei! Udah kasihan dia ulang tahun. Udah pada ngantri. Gimana, Bang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya السلام عليكم يا أبا الكرام، إن جميل بأمة العروس فابدلوا بترعيد. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagaimana Bang? Soal ketangkasan tadi udah Bang Otto liatin, soal ngaji udah dibuktiin. Apa ini Bang Otto sama orang tamu orang udah boleh masuk ke dalam? Bang, saya cuma bisa bilang Bang, mangga bukan sembarang mangga Bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga Bang. Pengantin yang kayak begini Bang yang diharap-harapin Bang. Alhamdulillah kalau begitu Bang bisa diterima. Saya ucapin nih Bang sama Bang Otto sama orang tamu rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.